Kan caan a van tlin cang ko caah kan caan kan van thawk ko hna lai. Tu bantuk in caan ṭha caan sunglawi a kan pe i amah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Tuni tuzaan ni thum zaan pumhnak ah a rak chuak khomi vialte Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Kan hnu zarh kha sano ruangah kan i pum kho lo le nithum zaan pumh zong kan van ngai ngai tiah thawngpang kan theih le nithum zaan pumh a hon ngaimi pawl zaan khat te pumh lo hmanh a sia herhmi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Tu zong kan caan kan thawk ṭhan cang lai. Hika kan policy ning in khin kan caan kha a kal lai i pakhat hmanh ai thlengmi um lai lo timi te kha van chim ta ka van duh i a si ahcun kan dihlak in kan dir hna lai i kan hnu zarh i Baibal ca kan relmi Job dal li caang riatnak kha kan rel lai. Kan rel dih tikah khan hramthok thlacamnak le mei kha a van i peh te lai timi te kha tawite van chim ta ka van duh. Si ahcun kan hnu ahcun kan kan va cu kan dihlak dir rel ṭi hna usih. Job dal li caang riatnak keimah ka hmuh ning ahcun ṭhatlonak lei a thuangtu hna le harnak a tuhtu hna nih cun cu ṭhiamṭhiam cu an zun tawn. A dang pakhat te van rel chep ka van duhmi mi ka van rel ta lai. Hika zawn ah Rom dal riat caang ruknak zawn te khan van rel ka duh. Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih a uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Cucaah minung cu a lungthin kha minung sining nih a uk ahcun Pathian ral a si, zeicahtiah Pathian nawl kha a zul lo. A ngaingai ti ahcun a zulh in a zul kho lo. Cathiang kan relmi kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hramthok thlacamnak caan si lai. Thla kan cam hna la. Sunparnak le lianngannak in a khatmi ka biakmi ka Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak lianngannak ka Pa na ta si dih ko seh. Aw ka Pa, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Maw ka Pa, tuchun chun na tlak ka Pa, na fale kan ṭhut kan dirnak, kan kawl kan hawlnak, kan vah kan vaihnak cio ah ka Pa, nangmah lamhruainak thawngin ka Pa nangmah umpinak thawngin vawlei nih chuahpimi ngaihchiatnak le khuaruahharnak le vansang aunak vialte chung na kan khamh i ka Pa tuzan caan hna zong nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan duhnung na kan sersiam piakmi kan hmuh tikah ka Pa na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ko. Ka biakmi ka Pathian nung atu Bawipa nangmah thangṭhatnak Bawipa kan ot ṭhan cang la. Pumpak kan nunnak ah Bawipa nangmah kan sawm. Bawipa na hlathiang kan sak lai dingmi siseh, na cathiang kan rel lai dingmi siseh, Bawipa na thawngṭha kan theih lai dingmi siseh, pumpak kan nunnak ah a ṭha bik in thluan ah kan chuah bik dih cang caah na cungah kan i lawm. Sunparnak lianngannak ka Pa na ta siseh, a hramthok na lai van a dongh tiang ka Pa nangmah kutcak chanh bu in thinak a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian nung. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kan dihlak te Bawipa thangṭhat tuah hna usih, kan kureng ta tuah hna usih. Hallelujah. February thla chung Bawipa nih lam a kan hruai i kan dihlak tein kut a beng khomi paoh kan kut beng usih, a sual cio vawlei cung mi vialte kha timi thla in Bawipa kan thangṭhat hna lai. A sual cia vawlei cung i kha Pathian nih a dawtnak a ṭha bik kha nak sung bik kha. dihlak te chim lo in ka um kho lo, dai tein ka um kho ka um thiam lo timi hla in Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai. Chim lo in ka um kho lo, dai tein ka um thiam lo, Thiang Thlarau rianṭuannak ka chungah Mei bangin a ka khang i dai tein ka um thiam lo. Hallelujah. Kan rawl dah cu Jesuh Khrih a thisen le a taksa ei le ding tu kan si thlarau rawl Jerusalem kan herh lo Gerizim kan ngai Kan taksa pumpi cu Pathian biakinn. Hallelujah. Oh, Eden kutka dawh a hun cang. Cang. Kan Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Kan Lanta bawitu fano, sual chungin kan zalennak, thihnak tei thawhṭhanmi a kan hruaitu. A dongh tiang a kan hruai lai. Hallelujah. A orhlei a kut nemi. Van kanan kan phan lai, thiang le Amen. Hallelujah. Eden kutka dawh a hun cang. Hmun kip hmun kip kan zalen Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Amen. Kan dihlak te Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai. Vawlei cungah na mit in a hmuh khawhmi, na ei khawhmi vialte hi na biakmi Pathian nih a sermi lawngte an si caah zeitluk in dah khuaruahhar an si i hi sermi thil vialte, na mit in na hmuhmi vialte le na eimi vialte a sertu hi Pathian a si caah zeitluk in dah khuaruahhar a si. Nangmah le keimah caah kan serpiakmi lawngte an si. Cucaah kan dihlak tein Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi timi thla tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Oh, hallelujah. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dawm le khuari hna nih khin na thil ti khawh na khan langhter ko. Ka khamhtu Bawipa. Zeitluk in dah na lianngan ko. Hallelujah. Na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuah hin lomi keimah ca thi awkah run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phum i ka sualnak kha a phum i sualnak chungin ka luatnak kha a thi. Hallelujah. Amen. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he Khrih nih a rak ṭhan tikah lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Khi tikah hmaiah kun in ka biak lai. Pathian na lian ngannak ka chim lai. Amen. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Amen. Dawmi le nau hna tuzaan caan ah a donghnak bik te kan dihlak tein Bawipa sunparnak pek dingah kan sawm hna. Hi tluk in a sunglawimi na mit nih na hmuh khawhmi ka hmuh khawhmi vialte nangmah le keimah caah kan serpiakmi lawng te an si. Zeitluk in a sunglawimi kan si dawmi le nau hna. Caan zeimalo ca ah cun na duhmi a tlin lo kho men. Vawlei nih a ṭha an timi le vawlei nih a nuam timi kan teh lo kho men. Sihmanhsehlaw Cungnung bik Pathian i dawt tukmi fanu fapa kan si i hi na hmuh khawhmi, kan theih khawhmi, kan ei khawhmi vialte hi Bawipa kan Pathian nih nangmah le keimah caah kan serpiakmi lawngte a si caah Bawipa kan i lawm tuk tiah Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim hna lai i zaangfah te van le a kut thlir khomi papoh nih kan kan thlir lai i Bawipa na ṭha keimah caah tiah voi thum Bawipa ṭhatnak kan aupi hna lai. Na nunnak ah Bawipa ṭhatnak vialte a thar in ruah ṭhan law Bawipa ka caah na ṭha tuk hringhran ko tiah Bawipa ṭhatnak kan dihlak te aupi dingah kan sawm hna. Bawipa na ṭha keimah caah Bawipa na ṭha keimah caah Bawipa na ṭha keimah caah Amen. Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah aupi ṭhan hna usih. Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah. Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah. Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah. Amen. Bawipa na ṭha ka hmailei caah kan aupi ṭhan lai. Bawipa na ṭha ka hmailei caah. Bawipa na ṭha ka hmailei caah. Bawipa na ṭha ka hmailei caah. Amen. Bawipa na ṭha hi na Khrihfabu caah kan aupi ṭhan lai. Bawipa na ṭha hi na Khrihfabu caah. Bawipa na ṭha hi na Khrihfabu caah. Bawipa na ṭha hi na Khrihfabu caah. Amen. A donghnak bia Bawipa na ṭha tuzan caah te Bawipa ṭhatnak aupi ṭhan hna usih. Bawipa na ṭha tuzan caah. Bawipa na ṭha tuzan caah. Bawipa na ṭha tuzan caah. Amen. Nan dihlak Bawipa thluachuah in pe hna seh. Kan dihlak kan ṭhu lai. Sile hmaisabik ah atu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan hnulei zarh kha biakinn kan van khar caah khan cawn dingmi hi van i pong ngai le van lut colh ko ning law tuni kan zoh dingmi hi lamkaltu pahnihnak si lai i zaangfahnak tein ka hei duhmi tu cu si kho ve seh law hi inn ah kan hei rel ve tikah kanmah pumpak lawng hna Bible ca kan van rel tikah khin van rel kho ve usih law arawng cu hi kan chim te khan a hrawng hrang khi si ti lo khan kha chungah zeidah cang timi topic pakhat tu khi chapter tete tu khin van lak lengmang khi ka hei duh caah khan cu inn tu ah khin van rel pah tawn ve hna usih law hi kan rel tikah kan i zulh dawinak le kan i fiannak khin tlawmpal te kan bawmtu si sual hnga maw timi tu kha van chim ta ka duh i lamkaltu pahnihnak kan phak tikah zeidah cang ti cun Pentecost ni a phan i cucu Judah mi ka ti hnga maw mah ca cun puai pakhat kha si i cucu Pentecost ti sullam a bia te kha cu 50 ti kha si ko 50 maw kan ni 50 nak Jesuh Khrih a thih kha Lanhtak puai ah si cu ni cu ai thok i cu an i 50 nak hi Pentecost tiah ti si cucu amah Judah mi caah cun puai ngan an tuahnak si cu cun zeidah an put cio ti cun first fruit maw first fruit cu a tlai hmasa mi kan ti hnga maw la an ka van thei deuh lo lama tu kha put cio si cucu offering tuah lio caan khi si cu ram in ka ram 15 hrawnghrang a chung deuh hrawnghrang kha an van i pumi cucu an i tonnak hmun si cucu Jerusalem an ton mah ni lio ah Thiang Thlarau nih phun ahcun zumtu nunnak ah a tok hna nak ka ti hnga maw a van tlunnak a si i le lamkaltu a ngan pakhat a hme palinak kan rel si ahcun Jesuh Khrih nih Jerusalem khua hi chuahtak hlah u sihmanhsehlaw ka pa sin ka kal lai i bawmtu thlarau kan pek hna lai cu cu hngak ko u tiah ti cu lawng si loin Johan 15 nak kan rel lila zongah bawmtu kan pek hna lai cu bawmtu nih cun bawmtu thiang thlarau kan pek hna lai cu nih cun keimah kong kha an chimh hna lai tiah timi kan hmuh i cucu zultu pawl nih an hngah lio si cucu lamkaltu pahnihnak ah hin an i pum i cu an i pumhnak ah cun meizik in an khat dih ti si cucun verse pathumnak ah hei zoh hmanh u law Cun meizik he aa lomi leite an hung chuah kha an hmuh hna i cuka i ummi hna cu an dihlak cungah khan lei cu pakhat cio ah an i fu tiah timi bia kha cu an i fut le cangka tin zei bia an chim ti si cun holh dang in an holh e tiah timi bia kha kan hmuh. Le hika kan Lai biafang ah hin cun holh dang in an holh tiah timi kha a chim. Le khakha holh dang timi kha a hmaanmi cu si. Sihmanhsehlaw Korin cauk kan zoh tikah khan holh dang timi kha a hmang ti fawn lo. Holh theih lo tiah timi bia tu kha a hman cang i cucu teh zei si timi tu kha tuni i cu biafang pakhat te lak ka duhmi tu cu holh dang tiah timi hi zei khi dah a ti duhmi si tiah timi ti tu kha van zoh hna usih law tiah timi ka duh. Hika zawn ah kan van zoh bantuk khin holh dang in an holh e tiah ti Mara kha cun other tongues tiah timi bia a hman asilole tongues tiah timi bia zong a hman silole language timi holh ka ti hnga maw language timi biafang a hman i cu biafang cu glossa tiah timi amah biafang cu si i ngaingai ti cun tongue tiah timi khi si ko fawinak cun le Lai holh in kan leh si ahcun holh dang maw le kan i fian dingmi cu holh theih lo tiah kan timi khi khi fawinak cu kan YouTube i kan hmuh tawnmi le Facebook i kan hmuh tawnmi bia vaivuanh sisawh khi a hika lamkaltu ning ah hin cun si dawh cu si lo. Lamkaltu nih a langhter ning te cun holh cu an holh ko. Cu an holhmi kha ram 15 an van i ton tikah cu ram 15 nih cun ziah Galilee min si lo maw kanmah holh in pe an holh ko hi ziah TV fiannak an hmu i cun natin YouTube i Facebook te pawl kan zohmi tu ah khan cun kha kha kan hei hmu ti lo. Kanmah hmanh nih a zei si hmanh khi kan i thei tawn lo. Le ka langhter ka duhmi tu cu hika zawn bia hmanmi hi tongue tiah timi si holh theih lo ti kha si lo khan holh dang timi tu kha si timi kha kan i fian khawhnak ding ah khan langhter ka duh. Le Bible ca kan zoh tikah holh hi zei in dah a rak i thawk kan ti hnga maw? Holh hi zei zei in dah ṭhen a rak si ti cun Babel innsang saknak khan a rak i thawkmi kha si i cucun zei si ti si ahcun ka van hmu kho ti lo. Sihmanhsehlaw ka zawn chung i a hei langhtermi cu kan thang i chuah u sih, vantawng khin sa u sih law hmun khat ah khin um ṭi cang hna u sih law vaivuan ti hlah u sih timi kha anmah an ruang a ruang an ngeihmi khan makha Tower of Babel tiah timi innsangpi kha sak an i tim. Sihmanhsehlaw Genesis chungah kan hmuhmi Pathian nih minung a ser tikah hmunkhat ah um dingin a kan ser lo zia khi a langhter. Genesis chungah zei si ti cun kar u, vawlei hi khat dih u law uk u tiah Pathian nih rian a kan fial. Cu Pathian nih kan fialmi cu hi vawlei ah hmunkhat um kha si lem lo. Kar u law, i ṭhek u law, vawlei pi hi nanmah nih uk dih u tiah a kan fial. Sihmanhsehlaw hi Tower of Babel tu ahcun a kanmah lawng um cang usih. Vantung zong khin sa usih law tower khi van khi phan seh law Pathian umnak hmanh khi phan usih foinak cu maw an i timh lio ah Pathian nih cun zei ti ti si cun Genesis 11 pasarihnak ah cun vung ṭum usih law an holh kha va thleidang hna usih confuse their tongue tiah timi ka hman ne foinak cun hi tongue language tiah ti hman mi hi holh theih lo ti kha si lem lo khan holh dang cu mah lio cun miphun khat cu holh khat lawng an um kha maw cu an dan dihnak si cu ruang cun vawlei miphun vialte hi holh dihlak i kan i dannak cu hika hram ah khan si i atu keimah hi Lai holh in ka holh cu cu zeiruangah Kalila chung i a cangmi holh dang a kan peknak thawng khan a si timi te kha van langhter ta ka duh i sihmanhsehlaw hika zawn ah cun fawinak cun holh kha a danter hna zeiruangah Pathian nih umṭi ding kha a duh hna lo caah sihmanhsehlaw hi lamkaltu pahnih tu ah cun holh kha ṭhen chinchin ka si ti loin kha a rami vialte tu kha holh i theih khawhnak tu kha cu Thiang Thlarau nih cun fiannak a pek kan ti hnga maw? Cu Thiang Thlarau thawng cun holh kha theih holh theih lo i holh i cu i duhmi paoh au kha si lem lo khan i fianmi holh tein an hei hmannak zun te kha langhter ka hei duhmi cu si. La Bible ca kan zoh tik zongah Korin chungah teh holh theih lo tiah timi kam lai biafang ah cu holh theih lo tiah hei ti cah khan maw ka hei hman ve ko ka langhter duhmi cu holh dang ti kha si ko la maw. Sila Paul nih kha bantuk kha a um si sual ahcun mihi a purpose sala fawinak cu tinhmi kha a si hau ti a langhtermi a um. Cucu zei si ti si ahcun kuat khat Korin a ngan 14 a hme 12 nak kha ka van rel ta lai i thlarau laksawng hmuh a duh ngaingaimi nan si kha ka hngalh. Cucaah zeidang zeidang nakin Khrihfabu a ṭhanchotertu ding laksawng kha duh khun u tiah kan duh hna tiah ti. Culawng si loin a hme 26 nak cun zeitin dah ti? Cucaah ku le ka nau hna ka chim duhmi cu hihi a si. Pathian biak awk i nan i pumh tikah pakhat nih hla thawh awk nan ngei ko lai, cawnpiak awk nan ngei ko lai. Pathian nih an, a sinah a phuanmi bia chim awk nan ngei ko lai. Pakhat nih holh theih loin phungchim nan ngei ko lai i pakhat nih holh theih lo a sullam leh khawhnak cu nan ngei ko lai. Cu vialte cu a zeihmanh zei cu vialte cu a zei paoh hmanh ah Khrihfabu ṭhathnemnak ding caah tuah si hna seh tiah a ti. Cu fawinak cun kha holh dang in nan ti zongah Khrihfabu ṭhanchonak ding pawinak cu hi ka i mipi a rami nih hin Pathian lei ah ṭhanchonak an hmuhnak ding si ahcun si ko seh tiah a ti. Sihmanhsehlaw atu hi Lai holh in kan chimh hna. La Lai holh ka chim tikah kan nau le tam deuh ngakchia deuh hna nih cun hi ka chimmi hi za ah 10% hmanh kan i fiang la lo. Zeiruangah amah ca cun holh dang ka si cang. Sihmanhsehlaw Mirang holh in ka chim la kan nau le ca nih a fiang deuh hna seh ka hei ti ve hnga. Hei chim ning law a tam deuh ka lila zong nih cun Mirang holh ka hman caah khan nanmah ca cun holh dang pi si caah khan nan i fiang lem la lo. Cu nan i fian lo si cun sullam khi pakhat hmanh khi a ngei hnga lo. Nan i pumhmi khi atu ka hei chimmi hi sullam khi a ngei hnga lo. La kan nau le lila zong Sunday lila zong an i pumh tik khin tam ngai te ummi cu a holh kai fiang lo holh kai fiang lo cu what is the point? Maw holh kai fian lo caah hin zeidah biakinn ka phakmi cu santlai thawngṭha an chim zong khin ka thei tuk lo tiah an hei ti tawn cu ah mah ca khan cun van zoh si ah khan cun sullam a ngei lo ngai a ruang cu an i fian lo caah khan sihmanhsehlaw ai fiangmi nu le pa caah cun hlawknak tampi kan hmu hoi le makha langhter ka duhmi cu hi a chi hmanh ah Khrihfabu caah ṭhanchonak a chuahtertu si ahcun ṭha ko timi kha sihmanhsehlaw a biapi cu Khrihfabu a rami nih hin teh nan i fiang la maw ti tu ka si i tu hi Taluk holh in hei chim ning la pakhat hmanh sullam a ngei hnga lo fian dingmi zong um lo caah khan khakha Paul nih Korin sung lila zong a timi hna cu a ṭha ko na bete mipi caah hin ṭhathnemnak um la maw fawinak cu lettu hna um seh ti kha a hei langhtermi tu cu si i a pahnihnak lila cun atu kan van chimmi a lettu kha an um hrimhrim hau ti kha si i cucu a lettu nam lo si cun dai tein um ko seh ti kha si le Laimi nih YouTube le ka van ka van lak ṭhan ko lai i Facebook te ah kan hmuh ning ah khin cun dai hna seh ti kha si lo khin Thiang Thlarau nih a ka tongh tuk le kai control kho ti lo ti a chimmi lei tu kha kan si. Paul nih a chimmi cu opposite ka sa ngai cang. Paul nih cu a lettu num lo si cun dai ko seh tiah a ti. Sihmanhsehlaw kan nih Laimi nih kan tonmi ah le khakha dai ko seh ti kha si lem lo khan Thiang Thlarau nih ka thinlung ah rian ṭuan tuk ka dai kho bak lo tiah caan tampi cu kan hei ti tawn i sihmanhsehlaw ka i Paul nih a chimmi tu khi cun tlawmpal te khi a van hei hei i kalh men la. Ruang cun hika zawn ah self control tiah kha ka hei ti i for God is not a God of confusions but of peace tiah timi kha kan hei hmuh i fawinak langhter ka duhmi cu a cunglei kha tam ngai te ka van skip i mah lila chung zongah a dang lila zongah zeidah um ti si cun an chim tikah order in um seh, pakhat pahnih i cawh ti bantukin um hna seh, lungfim lo in um hna seh, zoh dawh tein siseh timi kha a hei chim. Sihmanhsehlaw a chimtu lila zongah a ka stop kho ti bak lo, I could not stop timi biafang kha si lem lo khan Paul nih a chim ning te tu ahcun ṭhathnemnak um lo si ahcun dai ko seh timi kha Paul nih a chim i mah lila chung zong a chimmi cu Paul nih amah example ai lakmi zong cu kholh kho ve tiah hei ti ko. Sihmanhsehlaw hei holh hmanh ning law hi mipi hna nih nan fian lo ding a si ahcun nazi pahnih chung i nan fian lo nak cun Bawipa a ṭha timi biafang te hmanh hi hei hmang ning law nan theihmi si ahcun makha sullam a ngei deuh tiah a timi kha hika zawn ah kan hmuh. Cu lawng si lo makha lamkaltu pahnih Pentecost nih a tlun tikah holh dang cio an holh, sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih man holhmi kha fian khawhnak a pek hna caah khan an fiang fiang tiah timi kan hmuh i sihmanhsehlaw a tanglei deuh kha a van kal tikah zei si cun mipi nih cun zu an ri tiah an ruah. Sihmanhsehlaw Peter nih thawh i zu kan ri lo, nazi pakua si, zingka nazi pakua cun aho cu dah a ri bal? Sihmanhsehlaw prophet Joel hmangin Pathian nih a chimmi cu ni hmanung bik ni ah cun mi vialte cungah ka thlarau kha ka toih lai tiah a timi bia tu hi a tlinnak ding a si timi kha lamkaltu pahnih a tanglei lila zong ah khan kan hmuh. Cawng siloin David lila zong kha a hei lak. Sihmanhsehlaw tampi cu ka hei kal la lo i pakhat te tu cu Bawipa nih ka Bawipa cu ka orhlei kam ah hin ṭhu tuah, na ke tangah na ral hna cu na ke lamhnak ah ka chiah hna hlan tiang a ti a ti cu tiah a ti kha. Cucu David hmang in si. Cucu Jesuh Khrih kha Pathian orhlei kam i a ṭhu tiah timi kha Jesuh Khrih hmanthlak tu kha a langhter i cucaah hi nan thahmi hi Jesuh Khrih nan thahmi thawng in dawh kan tuah hi, kan holh hi cu thlarau thawng dawh pek kan si le cu cu kan tuah khawh hi, cucu nan thahmi pa thawng in a si ti kha Peter nih cun ralṭha ngai in mipi hna sinah a chim i cu mipi nih cun zeidah kan tuah kun ne la tiah an ti. Peter nih nan sualnak kha i ngaichih u law tipilnak ing law cun nan sualnak ngaihthiam nan si lai tiah ti. Cucun minung thong thum tiang lungthlennak a um tiah timi kha Bible chungah kan hmuh i cu ahcun zeidah kan hmu rih ti si ahcun lamkaltu pahnih ah hin Khrihfabu ai thoknak a tuanbia lila zong kha kan hmuh i Khrihfabu thoknak hi khoika dah ai thok ti khi hal khi um tawn i hi lamkaltu pahnih hin ai thok tiah zapi nih cun zumhmi le fianmi a si i cu ahcun zeidah cang ti si cun zumtu hna cu an i pum i an ngeihmi hnih khat te kha an i bawm te ko sih, an i ṭhen. Tahchunhnak ah phaisa ngeimi nih a ngei lomi kha a bawmh thil ah maw tiah zapi ngai in an i bawm tiah timi kha kan hmuh. Cu Khrihfabu cu mah cu bantuk cun a si awk ka si hnga. Le Khrihfabu ti tikah a dang in van kal ta ning law chan tampi ahcun kanmah le kan khua cio khin thawhbur khei um tawn te. Ka hi tlangruak a si le tlangruak hin thawhbur khi tlawmpal te um tawn. So ka khua kha a biapi maw tiah a biapi ko na tein ka priority pakhatnak ah ka chiah dingmi cu Jesuh Khrih nih thisen in a tlenhmi Khrihfabu hi zeitik paoh ah a si peng. Cu Efesa chung lila dang ding la Khrih nih Khrihfabu kha a dawt i a nunnak a pek. Cu Pathian duhnak tu zei si a duhmi duh, a huatmi huat ti kha si ko. Pathian nih a duhmi a nunnak, a dawtmi a nunnak pek tiang a dawtmi cu hi Khrihfabu hi si i hi Khrihfabu nih zathum thawh ding ti la okay maw, thongkhat thawh ding okay, Pathian Khrihfabu caah cun tiah hi lamkaltu hna nih siang ngai tein an rak thawh bantuk hi atu kan lungput zong hi van si ve seh timi te kha biadang te ah van kal ta ka duh i lamkaltu pathumnak te he van lut ta usih law hi lamkaltu pathum ah hin zeidah kan hmuh ti si ahcun a chuahka in a zengmi pa le John le Peter kha kan hmuh i fawinak in cun zeidah cang ti si ahcun biakinn hram ah mi kha beggar mu phaisa hal in a ṭhut cuahmah lio ah Peter le John nih an ton tikah ngeihmi zeihmanh kan ngei lo, nan kan ngeihmi kan in pek, Jesuh min in tho law kal tiah an ti. Cu pa cu a kal lo. Mipi kha an lau ngai i ziah hi thil hi zeitindah a can khawh maw, ziah zeidah a cang tiah timi an van hlat tikah Peter le John kha an zoh hna. They stare at them tiah Mirang nih cun hman i an zoh hna ka ti hnga maw, mah kha si ko i cucun Peter nih ai thawhmi cu kha an zohmi kha kanmah kan si lo fawinak cu maw, hi kan tuahmi hi keimah Peter timi le John timi ṭhawnnak pakhat hmanh ai tel lo, sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ṭhawnnak in a si ko tiah timi kha pakhatnak ah a langhter. Hi kan tuahmi hi minung tuahnak si lo, Jesuh Khrih min ṭhawnnak in dakaw kan tuah khawh cu tiah a langhter. La phun tampi a langhmi lakah Jesuh Khrih kong ah a chimmi cu Pathian sal, God's servant tiah a langhter i cucu biakam hlun kha a lakmi si si Isaiah Isaiah 53 lila chung zongah ingtu sal tiah kan timi kha mu kha Jesuh Khrih kong lila kha si i cu lawng si lo in a thiangmi le holy and righteous tiah timi bia kha cucu Jesuh Khrih langhter a duhnak khan a hei hmanmi cu si. Cu vialte kha hei hei van lanh ta ko ta ko ning law kha vialte ka chim dih tikah hi a tlingmi dawh si cu sualnak zeihmanh um lo sihmanhsehlaw sualnak a ngei lomi pa kha Pilate nih a sualnak ka hmu lo tiah tiah nanmah nih cu that ko that ko tiah nan timi pa thawng in dawkaw hi khuaruahharnak hi fawi cun nanmah nih nan thahmi pa ṭhawnnak thawng in dawh hi khuaruahharnak hi kan tuah cu tiah timi kha Peter nih ralṭha ngai in a chim. Cu a chimh tikah Jesuh Khrih hi kamhmi kan hngahmi Messiah a si hrimhrim ko timi langhternak ding caah zeileti ti cu Messiah nih fahnak a tuar la tiah lam Bible chungah kan hmuh bantukin a tlinnak cu Jesuh Khrih ah khan a si i Jesuh Khrih nih a tuar te ko sih. Cu lawng si loin va skip ta ning law Abraham sinah Pathian nih bia a kamhmi ka zei si na tefa kha a tam lai i cucu in your offspring all families of the earth will be blessed thluachuahnak an hmu lai tiah ti hi a thawknak hi Jesuh Khrih ah khan si i Jesuh Khrih ah khan dawh si cu tiah timi kha a langhter. Cucu a langhter ding tu a donghnak bik ah Peter nih a chimmi bia tu cu kha nan sualnak i ngaichih u. Cu tlingmi pa Messiah tiah timi pa cu nanmah nih vailam ah nan tah nan thah caah cu nan a fawinak cu an sualnak a theihter hna i cu an sualnak an palhnak a theihter hnuah haw Pathian pennak ah nan sualnak i ngaichih u law Pathian lei ah i mer ṭhan u tiah hei auh hna. Le langhter hika zawn chungah Johan pathum chungah kanmah lila ca zongah kan i nunpi awkah Pathian vel a ngan zia kha a langhter i a thattu Jesuh Khrih thah ding i a autu lila hmanh ca zongah khan mah hmanh kha dawh Pathian vel um ko cu. Cu kha nan tuahmi nan palh tuk ko, Peter nan palh ko, sihmanhsehlaw repent nan sualnak i ngaichih u law Khrih lei ah ra ṭhan u law nan sualnak cu a thiang ko lai tiah Peter nih hika Johan pathum lila zong mipi lila zong a chimmi bia ti siseh law dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak thlacam hna usih. Hallelujah cungnung bik Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Na fale Bawipa na kan dawtnak ruangah Bawipa tuzan caan zongah Bawipa hika hmun ah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin Bawipa minung hi tizat Bawipa lam na kan hruaimi cung kan i lawm i na min kan in thangṭhat a si. Bawipa nangmah thangṭhatnak i kan rat tikah Bawipa nangmah nih na kan pekmi chungin Bawipa kutput thawhlawm zong Bawipa kan rak put ṭhan cang Bawipa. Nangmah nih Bawipa hi kan rak putmi hi Bawipa nangmah nih kan cohlan piak lo. A petu vialte hna zong Bawipa nangmah nih ka Pa na thluachuahnak chap chin ko hna. Bawipa ni ti nan ṭuan kawlnak ah Bawipa ka Pathian nangmah nih hlawhtlinnak pe ko hna. Bawipa nangmah nih ka Pa pe kho chinchin tu ah Bawipa na thluachuah chap chin ko hna tiah an cah thla ka cam a si. Ka Pa hi chawva siseh Bawipa kan nunnak kan caan a tang rihmi zong hi Bawipa nangmah sunpar le ngannak caah Bawipa kan hman piak ko tiah thihnak in a tho ṭhanmi Fapa Jesuh Khrih min na sinah lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Bawipa nangmah tel lo hin cun zeihmanh santlaihnak a ngei lo kan lamtluang kho lo kan herhmi zeizong thil vialte nangmah sin dah lo cu kan ngei kan timi vialte zong mitthli luantertu si. Zaangtermi hna bawmtu, ruahchannak a kan petu, na si. Leicung ṭihphannak lak zongah him te na kan chiatu zumtlak Bawipa nangmah lawng hi hna ngamnak thing na si. Sangtermi hna bawmtu, ruahchannak a kan petu, zungzal nunnak a ngeitu Bawipa na si. Zeizong ngeitu Bawipa, nangmah lawng hi zungzal nunnak kan ca Bawipa na si. Sangtermi hna bawmtu, ruahchannak a kan petu, zungzal nunnak a ngeitu Bawipa na si. Zeizong ngeitu Bawipa, nangmah lawng hi zungzal nunnak kan ca hawi ṭha bik na si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hmasa bik ah te bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Le a pahnihnak ah cun hika bantuk ah te mission trip ka kalmi sharing tete khannak caan ṭha a ka serpiaktu ṭuanvo ngei te nan cungah ka lawm tuk hringhran. Le kei ka min cu Neri Par ka si. Le sorry kei le ti ka chim tam ngai le ngai ziat ti ka thiam pek ko ne. Pakhatnak bik ah te lunglawmhnak tlawmpal te ka chim ka van duh le mission trip ka kei ka kalnak ah te chawva lei in a ka bawm a kan bawmtu kan youth ministry kan mah CEBC youth ministry youth director thok in te class kan rak lak ka te khan 50% bak khi an rak kan phai piak cang. Class kan lak bak khan an rak kan bawmh cang. Cucun a voikhatnak kan kal ah khan tlawmpal zong an rak kan bawmh chih. Cucun a pahnihnak ahcun kanmah bu ti mission kanmah bu mission zong nih khan bawmte zong kha bawmte thlakmi te kha mah te khan nan van i chingchiah dak ma mah te zong khan tin kanmah bu zong nih khan an kan bawm le mah pi lawng kha salo khan a lenglei tete in ti a kan bawmmi zong kha nan cungah kan lawm tuk hringhran. Le chawva lei lawng salo in thlacamnak hrimhrim zong in a rak kan dirkamhtu nu le pa kan Khifa member bu vialte nan dihlak cungah kan lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih a sunparnak ram kauhnak tu ah in hmang chin ko hna seh. Le Bawipa vel thong in ti kei hi mission trip voikhatnak ka kal biknak kha Pakistan ah rak si. Pakistan cu ka kalnak kha zeitindah ka kal timi kha short to the point in ti tawite khan ka van chim ko la le Inter CP International Vision School khan ka rak kal. Ka rak kal lio anmah nih an i tlaihmi ka cu Living the Great Commission ti si kho. Mathai angan 28 i 19 la 20 i a chimmi kha ti an nih an i tim bikmi cu 1040 window Middle East, Asia le Africa te pawl hna kha a si. Mah mah 1040 timi trying rectangle ka tuahmi te chung khi mah ram pawl khi an i selmi khi si. Le mah ka zon ram chungah cun an zumhmi khi ti Islam Muslim pawl an si le Hinduism le Buddhism le cucun biaknak a nei lomi mah pawl kha an i sel bikmi cu si. Le kei kei ka kalnak kha Pakistan a si. Pakistan hi Muslim ram si le atu a senmi i ti a senmi i ka kulhnak zone pawl khi ka kalnak pawl an si Pakistan chungah. Le Pakistan cu Muslim a ti an tam biknak a ram hnihnak a si. Le zarhhnih ka va kal. Kan voikhatnak kan kalmi kha cu FO tiin kan auh le field operation ti seh. Kha ka zarhhnih chung Pakistan ah ka va kal kho. Le hi pawl hi an rawl eimi pawl an si. Atu an dinmi lakphak khi chai an ti, chai an ti le ka uar tuk. Le ka rak kir hnu zong ah hin India rawl, India dawr ah hin ka cawk le kai tuah zungzal ko. A ka lengmi pawl zong hi coffee nan duh maw ti loin chai nan duh maw ti bak an ka ti cang hna. Oh, sorry. Okay. Mah khi khi a voikhatnak bik ka rak kal ti July thla kan hnu kum July thla kan rak si ka team pawl an si state dang khin an rak ra cio hna khi kan team picture khi khi local te anmah inn pawl i kan vai chunak ei ngakchia ka va ton mi ngai kei hi ngakchia ka duh tuk le ngakchia ka hmuh na pawl hin cut ku hei ti le chawnh tuk khi ka sale a ka ṭhamh ṭet ngai le ngakchia pawl kha mai ki thlak mi mi hna an si le mah ka zon ah mah ka zon khi tlang lei deuh khi a si tlang lei deuh khi si lai tlang lei te khi a lo ngai lai tlang lei hna khi ka van ngai ngai le khi ka zon kan rak kan kan kal lio ah khin ka thi deng mang nak se zan ah ka paw fak cemam le ka thi cang ko lai te ka ti le ka nu le ka pa zong ka khol deng hna zan kha dei bak he ing ta chung ah han ka rak tap ma ka zon te khi van zoh ah khin traumatize bak ka ngah pa. Okay, mah ka zon te a hram thoknak bik i kan i thlak mi kan i thlak mi hna khi Muslim chungkhar an si. Anni chungkhar khi zumhnak le khi Muslim zong ati a ṭhawng deuh mi le ṭhawng deuh lo mi khan um ve. Le mah ka zawn i an fapa i a nupi khi Khrihfa a si. Le manu kan va ton mi zong cu Khrihfa ka si a kan ti ve. A cheukhat khi cu a men men khin Khrihfa ka si timi lawng an um ve le ti. Kha khan zei bantuk ta zeitin dah Pathian he nan i ton ning timi kha kan hal kan hal le a vang kan chim duh hnu ah khan zeitin dah na pianthar ning ti kha an vang kan chim hnu ah khan zeitin dah thla kan in campiak khawh lai te khan kan ti le kan hal mi cu thlacamnak a kan cah piak a kan cah mi kha cu fa kan ngei duh fa kan ngei duh le atu hi kan nei kholo thla rak kan campiak u kan ti le okay kan in campiak hna lai nai te khamu Romans Rome angan pariat a hme 28 ah a chimmi cu zei thil paoh hi Pathian nih ti Pathian a dawmi le a timhpiak mi hna cu a ṭha le a serpiak ko hna timi te zong kha kan rel piak chih le amah zong kha Bawipa van zoh hmanh God's timing ti Pathian caan Pathian nih a caan za ti kan nang zong an pek te lai kan nih zong Pathian nih a caan za ti le tuko kanmah hna na kan ton ko cu te khin ti thazang zong kha kan va pek khawh le a pahnihnak khi kan hawi le he kan sale ma ni khi ayo ruahpi bak a sur khi a hrang vawlei dip hna kan mit ah khi a lut dih ko cu mah ni te kha kan van tuar ngai le ka van pathumnak te kan hmanthlak khi kan va kal ah khan bek khi kan i bei kan kalnak kip ah khan bek khi kan i bei le zeitluk a ri zong han a mak tuknak cu mu Pathian thawngṭha chim ti kan va kal tik ah khin zeitluk hmanh in hika US ram ah cun bek tlawmpal te kan de minute 10 kan kal han kan ba cha aw sana te khin Pathian rianṭuannak kan va kal taktak mission field kan va um taktak ah khan cun thabat kan thei lo thabat kan thei lo a ruang cu Thiang Thlarau nih a kan umpi nak timi zong kan teh fawn cucun zeitluk i 90 le 94 cung peng kha si cho 94 94 cung peng kha asir ma tluk hmanh ah khin bek kan i bei le bei lo hmanh khi kan thei tawn lo kan i chawh pah ah khin ti na te khin kan riahnak hmun kan van phak ah khin cu a teng bakin kan i teng ve zan ah hin le hika zon khi chim khawh lo nak te khin ka van ti top ko le ma ka zon hmun kan va kalnak khi mizo deuh mi hma pawl ti an va kal tawn nak ka ma ka zon kan kalnak ah khin Pathian an kan thlah ah khin ni hnih le zan hnih chung khi a kan hawi le pathum ti in ti an kan thlah tawn le ma ah khan kan va kal Siri min khi a kan pek mah city ah cun nan va kal lai timi khi khoika nan vai ṭhum la timi zong kha chimh kha sabak lo zumhnak bak khin kar kan hlang ve ko le thlacamnak le zumhnak bak khin kar kan hlang ve ko cakhan mah an zon kan va phak tik ah khin cun Satan pa bak ai phuang tuk le kan kal la kan ti ah hin police nih ti police station ah khan tourist kan ti la tourist kan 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 an kan dawt tuk hna cu Pakistan khi cu mileng pawl khi tourist kan dawt tuk hna tikhin nan duhnak paoh chim kan in kalpi hna la te bak kha an si ko te bak kha an si lo no a poi lo kan mah tein kan kal ko lai te pawl khi kan ti hna le Satan pa nih an lung ah an thinlung ah rian ṭuan le sala cu ti ma zong kha kan nih zong nih kan zum ve le no misual an tam tuk nak si as nan safety ca a ṭha lo kan in zul ko hna la kan ti peng nazi pathum hrawng bak kha sala i ma ta khan kan i chawn peng le amma an police station ah khan le a donghnak ahcun a si kho bak ti lo maybe Pathian nih a kan duhpiak mi si lo a sala a salo le si ko lai ti tu khan kan siam ah tu ka phone kan chawnh le kan situation kan sining kha kan chimh le mah ka zong khi Pathian thawngṭha cu kan va chim kho bak lo ma siri khe le te kha ka van langhter ta duh le mah ka zon hi ti Pakistan i church pakhat ka ton mi hna a si le ka rak kal hlan ah khan thla ka rak cam Bible ca ka rak cawk i thla ka cam mi cu Bawipa Bible ca ka cawk la le ka cawk mah ka cawk mi te hi nangmah nih na duh mi person ti minung sinah pek khawhnak khi ka pe ko ti khin thla kha ka rak cam ka rak cam le very last night zan donghnak bik ah khan mah hna church khi 11 le cheu hrawng ah khan kan va leng hna kan va leng hna le. Khan Bible ca te zong kha pek ding kha donghnak zan si cang caw le ka van zoh ah khin ei pek lo te mei sak kir pi than ko la ti khin thachia ngai te khin ko um caw ma kan vale nak hna khan kai vei put kai vei put le ma ah khan khi alep a pe mi ang ka hring pa khi ma pa khi an worship leader se kan va len nak hna in worship hna kan va sa hna ti khin thazang hna kan va pe sharing hna kan va tuah le mah pa khi ka thinlung ah um tuk mi a um tuk caah khan mah pa tu kha brother ka ṭapa mah hi hi Bible ca te hi kan pek lai ti khan ka ti le amah zong nih khan wow amak tuk sister English Bible ti Mirang Bible ca ka duh tuk nak a sau tuk cang le thla zong ka rak cam peng ve cu ta khan a ka ti le khan wow Pathian rian ṭuan ning hi ti tu khin lawmhnak tu khin ani zong a khat ve kei zong lawmhnak khan ka khat ve le mah ka zon khi mosque kan ti le Muslim pawl an Pathian biaknak sale kan va kal tikah khan thla zong kan va cam biakinn tu ai thlennak hna ti khan ti rianrangnak an ka van kal thluahmah ko lai le mah kha a voi hnihnak ka va kalnak MIT an ti le Mission Impact Team ti se MIT atu ka hawi le pahnih khi kum khat veve mission a rak tuah cang men sa Pakistan ah khin state dang ah US ah um ve men si ko state dang ah men sa le team kan van ser kan van ser le amma pahnih he khin kan vai tong le tlai bik a hnu bik December thla i ka team an se le Pakistan a voi hnihnak kan va kal kha cu ti tu Christmas season si ca khan leng ah kan hmuh deuh mi hna Khrihfa an si ve le anmah nih khin Khrihfa nan si maw an kan ti colh an kan ti tik o kan si ko kan ti khin an va kan hmuh bak khin an an i lawmhnak bak khi an hmai khin a cuang ko cu ka khin anmah zong nih khin hmaan a kan thlakpi hawikom ah a kan ser colh le mah ka zawn kha summary atu nai Bible ca ka pek mi hna church ah khan se le kan va kal ṭhan le Christmas Eve zong kan va hmang le tikhin hawikomhnak zong kan va nei ṭi kho le annih bu hi anmah Pakistan ah khan mission khi ti a tuahmi an si ve city dang ah khin le pakhat an unau pa nih pakhat nih a ka timi cu sister nan sinah hi mission rian ka ṭuan ka duh ve e ta khan a ka ti keimah nih ka timi cu brother rian nan ṭuanmi vialte hi mission nan tuahmi vialte siseh Pakistan na simi hi Pathian nih a ruang nei tein dakaw Pakistan an siter hi na na hnu na hmai na ke na sir zoh hmanh na rian ṭuan ding a tam tuk hi aw timi pawl khin the harvest is plentiful timi khi te rian ṭuan ding a tam tuk timi khi zoh hmanh hi mah vialte rian ṭuan ding an pek hi zeidah kan sin rat chin na duh te pawl hna khan ka van ti le keimah nih ka timi khi cu kei khi Bawipa nih khin US ah khin a ka umter dah mi Pathian nih ka hmun ka pa khin va kal se a ka ti duh ve ca pe si cu nang zong hi Bawipa nih khin US an an umter lo nak he ka zon hin amah rian ṭuantu Pakistan ah hin amah rian ṭuantu si ding ah na ko an survey mi na si hi tam tuk rian ṭuan ding na nei hi kan sin rat hna che tim hna te khin chapo biatak hna khin ka ti le thazang zong khi kan i pe le mah ka zong khi Christmas Christmas ni ah sile an pastor pa le a nupi le family nih te dinner a kan ei pi an mission rian ṭuannak zong tampi kha an kan chim kanmah zong kan chim ve hna le thla zong kan i campiak le khi mah ka zawn i khi Khrihfa mi rak MIT a voi hnihnak kal kha cu voi khatnak kan rak kal i Khrihfa siseh Muslim siseh kan tonmi hna pawl kha chawnh ṭhan hna i ti thazaang pek thazaang pek kha discipleship va tuah deuh kha seh Bible study tuahpi thlacampi deuh kha seh le khi ka zawn i a ummi pawl khi na kum i ka rak a voi khatnak ka kal bik i ka rak tonmi hna a voi hnihnak khan inn te zongah khan Pathian nih caan ṭha kan pek len khawhnak zong kan va nei hna. Le mah ka zawn i kan kan hawi le pathum kan hawi le pathum pakhat orange color ai hruk mi nu te khi ani khi pastor fanu se ani khi Muslim pa he khan ai duh mi an se le an i phiat le ani kha zei kan te la atu a duh tuk mi si ta khan oh Pathian nih a ka daw lo ti khin te Pathian nih a ka daw university student samu college student se Pathian nih a ka duh lo a ka daw lo ti khan amah le mah ka huatnak te pawl i duh lonak te pawl kha tam tuk a rak nei cangmi a si. Mah kan honu te zong cu kan timi cu Pathian khi he is never far from you nangmah tu nih na kal tak Pathian cu nangmah nangmah sin a hlat a kal bal ṭung lo nangmah tu pe na kal tak ko cu i ngaichih ṭhan repent tuah le Bawipa sinah thlacam kan ti zong ah khin no Pathian hin a ka accept bal lai lo thla ka cam zong ah I'm too dirty ti khin a kan ti lai holh cun ka hnawm tuk cang Pathian nih khin accept khawh ding ka si ti lo e tin ha khi a kan ti le no Pathian nih cun ngaih ngaihthiam kho lo mi a nei lo repent na hau i ngaihchihnak in thla na cam a hau ti khin kan ti le thlacam zong hi a duh lo le voi tam tuk te kan hnek hnu ah hin thla hi kan cam piak khawh le a pahnihnak i Muslim nu te khi ti ani ka teacher a si ve le Christian zong hi zei bantuk an si timi zong a theih tampi ka thil a thei mi se ma cha khan te khin a zumhnak ca a fek le lo ve le Bible study zong khi kan tuahpi chih ve cun atang nu le khu ai khu mi ang karang nu khi ti ani zong khi mirang holh a thiam ngai ngai mirang holh thiam ngai ngai mi salim. Pathian bia kong te pawl kha kan chim kan chim ko le okay ka fiang ko a kan ti si ahcun Jesuh Khrih cu ho si kan ti Jesuh Khrih cu khamhtu a si te pawl kha a van ti ko okay a si ah te kan nih Khrihfa mi cu misual mi kan si misual mi kan si sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan dawt tuk caah khamhtu kan herh te khin pawl khi kan ti mi kha okay na fiang bak ti kan fiang ko a van ti ṭhan le si ahcun Jesuh Jesuh Khrih te khamhtu an cohlang maw kan ti khin cohlang hlah a van ti hoi cang ah hin cun ayya kan hmur lawng hi kan i bo ko le keimah a phun phun bak hi kan try di keimah zong ti Bawipa dawtnak thawng kan senior pastor nih youth camp a rak tuah lio ah Sunday school ka rak kai lo sa 2017 si 16 ma ah khan i illustration te a rak tuah mi ka rak piang tharnak te kha kan senior pastor nih a rak hman mi te zong kha ka hman piak ve ma a fiang hoi lo aya Pathian zitim hi an lung hi tluk a ha ana timi khi ti ka kut lawng bak hi khi kei tuah ko cang ko cu amak bak ko la khan ka van len rih la le atu cu ti maka chung i mission trip i kan tonmi vialte hna kha hika zawn ah Paul nih a kan chimh bantuk khan Korin chungah ti Korin a ngan pakhat a hme pathum a hme pathum in paruknak ah a chimmi cu mah lio ah khan Paul chan lio ah khan a cheukhat nih cun kei cu Apollo zultu ka si Paul zultu ka si an rak til an rak buai tuk cu sihmanhsehlaw Paul nih a timi hna cu keimah nih a ci ka tu sihmanhsehlaw Paul nih a ti a toih sihmanhsehlaw a ṭhantertu cu Bawipa a si a ti bantuk khan kannih zong ti Khrihfa a si rih lomi pawl Pathian bia kan chimmi hna kha plant kan ti lama thlaici tu a tu tu nih khan an rak tuh ve le Khrihfa a si cangmi ti tuh ciami zong kha water ti toihnak khin ti thazaang peknak thlacam ṭinak hai ti bantuk te zong khan takhan kha kan van hman ning ka salai ti zong kha kan zumh fawn le sana te khan mah a thleng ko tu hna cu kanmah kan si bak lo Bawipa a si growth Paul nih a chim bantukin ke I plant Apollo nih water a tuah ti a toih sihmanhsehlaw a ṭhanter cu Bawipa a si ti bantukin ti kanmah nih kan kalmi zong kha atu ahcun i thleng hmanh hna hlah seh le ti Pathian tu nih a caan za a ti tik hna an piangthar ve te ko lai ti tu khin kanmah le kanmah khi thazaang zong kan i pe chinchin le ka zawn ah kan theih ban kan theih cio dih bantukin Matthai a ngan 28 verse 19 to 20 vawlei cung khua zakip ah va kal u ka thawngṭha chung zumtu ka zultu ah va ser hna u a ti caah ka zumtu ah ser ti bantuk khan kan nih cio zong cu tha keimah lila zong nih mission trip ka kal hnu i thazaang ka lak mi cu a hlan ah cun kan biakinn ah hin ti music lei zong in siseh a lam lei lam kip lei khin Pathian ca khin rian ka tuan sihmanhsehlaw mah lawng hi a za lo US ummi ka si le bang kha cu advantage benefit tampi ka nei mah khi ka lak a hau a cheukhat hna kha cu an duhnak in thawngṭha kal khan an chim kho lo cu sihmanhsehlaw kan nih hna cu US ummi kan si le advantage benefit zong tampi kan nei caah mah zong khi kan hman chinchin ve a hau Sunday Sunday le Saturday lung i Bawipa ca ai biakinn i kei pekmi kha a za hrimhrim lo timi zong khi keimah lila zong kha Bawipa nih pemnak a ka pek ṭhan le ka rak kir hnu te pawl zong ah khin ti I can do so much for God ka tuahmi hi a tlawm tuk timi zong khi keimah le keimah khi ka thing khi kei hungh ko cu ka rak kir hnu zong ah khin wow Pathian ding khi va ṭuan ning le mah ka zawn ah khin 7 days a week 365 days Bawipa caah ka nung kho sihmanhsehlaw hika zong US ka van kir hnu ko cu niruk ni le nisarih lawng i Pathian ca i vei pek timi hna kha zeitin hme mi hmai ka khah hna Pathian hmai zong ka khah timi le khi keimah le keimah khi guilty guilty nak khi ka nei ko cu le mah ka zawn ah khan Bible carel a donghnak le ati a Bible cadang kha ka van rel ṭhan ta la le Roman ṭhiamṭhiam ah ti Paul nih a chimmi cu Roman pahra a ngan 14 an 15 asinain an zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? Cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? A ti. Mah ka zawn nih a timi bantuk kha an zumh lo ahcun zeitindah a min an auh khawh lai? Nate khan and an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai a ti ṭhan. Mah ka zawn nih kan hmuh khawhmi kha cu sent te kuat kal kal a hau kal kal hnu ah khan chimh chimh a hu chimh a hau pinah khan an theih lai caw kan chimh hna lo zeitindah an theih hnga? An theih hnu ah khan Jesuh Khrih min zong khan au khawh la. Jesuh Khrih a ho amah lila zong kha ka sual timi zong an i theih ve la le Muslim pawl caah mak tuknak cu ka sual timi khi an accept duh bak lo cu. Mah ca khan dako khamtu an herh lo zia khi an i ruat ve cu. Le mah caah khan kan nih cio zong kha kan si khawh tawk in ti mino le bang nan si ah khan cun I encourage you to take advantage and then go to the nations while you have a chance. Lama cak nu le pa zong ti nan fale tete kha zangfa te nan fale tete kha an no lio te ah hin ti tampi Pathian ca an tuah khawh ve ko caah khan bia le in masin ha se adang dang khin support nak zong pe ve hna u. A ruang cu zoh hmanh u le Pakistan mi an hei tam ning khi ti mah vialte rianṭuan ding a hei tam khawh ning khi kan tuahmi khi Pathian ca kan tuah khawh tuk kan theih ko na te kan zia kan tuah lo timi khi kan theih fawn ko. Tu ka chimmi zong nan theih fawn ko la na te a cheukhat cu kan chok thiam ko la. Lama ca khan ti Pathian nih khin kan nun caan te hi amah ca sermi kan si, amah thawngin kan tuah khawh thiam ko la. A ruang cu amah ca sermi kan si bantuk khan le donghnak bik ahcun chim ka duhmi cu atu Vision School a ra laimi keimah nih ka rak kai ve mi ka kalnak organization March thlan ei thok la. Vision School zong ah khan kai ve u ti zong kan duh fawn. Nan fale zong kha an ngakchia te an ngakchia te in ti thawngtha chim tar ve ko hna u le ngak an then ning cu ngakchia, youth, cucun upa ti khan a um le kan dihlak tein ti phaisa lei in siseh, thazaang peknak in maw siseh, nu le pa hna in si cun nan fale zong siseh, kalternak in siseh, mino le hna in si cun nan caan peknak in siseh, Bawipa caah kan tuah khawh tuk ko. Cucun hi hnu zong ah ti a kalmi kha thazaang peknak te zong siseh, thlacamnak te zong in siseh, nan rak kan bawmh rih nak lai, nanmah nan kal khawh lo hmanh ah nan thlacamnak te, nan thazaang peknak, nan chawva te zong te Bawipa caah nan hman tawk te kanmah caah khan nan kan bawmh, amin cu kanmah caah sana tein Bawipa Pathian rian nan ṭuanmi khi si ko le nan cungah kan lawm tuk le CEBCP zong siseh, Bawipa tu nih a sunparnak caah kanmah bu ca lawng ah si lo, kan community ca lawng ah si lo, kan family ca lawng si lo ah khua zakip midang hna caah te rian nung ve ding in siseh, Bawipa tu nih kan dihlak te tu kan hmang ko seh le ka chimmi vialte a ṭha bik tiin ti keimah a chimtu lila siseh, a ngaitu lila caah siseh, Bawipa tu nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ke lawm. Kan zapi cathiang rel ding in dirbut dir ding kan sawm hna. Tuzaan kan rel dingmi cu Salm fung 64nak 6 in 10 tiang kha sala kan dihlak in kan rel dih in ṭhulo in Bawipa thlacamnak kan peh ṭhan te hna lai. Kan hmu dih cun rel ti hna usih. Ṭhatlonak tuah ding khua cu an khaan i ṭhatlonak tuah ding khua kan khaanmi cu a ṭha tuk an ti. Minung lungthin le ruahnak hi khuaruahharmi thil thuk a si hrimhrim ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thal in a kah ciammam hna i chikkhat te ah khin hma an pu kho. An bia nih khan rawhnak a phakpi hna lai i a hmumi paoh nih an lu an thinhnawh hna lai. An dihlak in an thin a phang lai. Pathian nih a tuahmi kha an chim lai i a tuahmi kong cu an ruat hna lai. Bawipa nih a tuahmi thil ruangah khan miding mi vialte cu an i lawm lai. Bawipa chungah cun himnak an hmuh lai i miṭha vialte nih amah cu an thangṭhat lai. Thlacam hna sih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sorfornak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. Damnak caah tuzan hi thla kan camṭi hna lai i na dam maw ti kan hal tikah ka dam le hme ka hon hi tiah olte i ti a fawite. Sinain thlarau ah kan dam maw, thinlung lei in teh kan dam maw, kan taksa teh a dam maw ti kha a um zungzal caah cucu CEBC thlarau thinlung taksa ah kan dam khawh nakhnga dingah thla kan cam lai i tisa dam lomi hi caan sau deuh dam lo tiin kan ti hna i minung pakul tluk hi cazin kan nei. Cun caan tawi a dam lomi hi nai kua kam i sizung ah van um deuhmi hi atu zong hi Pu Ral Ling Sungsung pa hna cu um. Cun Pi Bawi Rem Par hi sau ialte sizung a um le atu hi cu a chuah ka te si. Cucun Pu Hmung Lian zong kha kan hnung zarh zarh hmasa kha sizung a um ve. Cun Linda Uk Dawt Tha nu zong kha naite lawng ka chuak. Cucun kan pastor Reverend Thawng Lian hi a khu a dam kho ti lo le vaipi a hnek ning a ti le tuzan hi na ih a hau lai ṭha deuh in kan in check la an ti le tu hi thlacamnak zong ah van telh hna sih law ti ka duh. Cucun thinlung lei dam lomi kan um len hna lai innchungkhar huap zong in thlarau nunnak ṭemṭawnmi kan ti le cazin kan tuah ve nain mi nih an kan pek hi ding ei mi lawng an kan pek le khakha si lo thlarau a dam lomi cu din ei lo lawng din ei lawng kha si lo i nifatin kan nun ah Naaman bantukin vei ah chung lei i dam lo ai hngal ko na leng i lang ṭung lomi kan tam tuk. Cucaah cun cu vialte caah cun thla kan camṭi hna lai kan dihlak dir hna sih law a dir kho tawk kan dihlak thla camṭi hna sih. Lianngan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian na cungah kan i lawm tuk na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun ni tiangah na hmaika kan chuak kho kan ti tikah hin Bawipa tisa ngandamnak a hau i thinlung lei in chuah duhnak zong a hau i kan rian zong nih pek a hau i culawng si rih lo kan thlarau hrimhrim nih nangmah hlam duhnak thlarau ah mi chambau ka si ti hngalh i Bawipa nangmah kawl duhnak nangmah hlam duhnak nangmah thangṭhat duhnak nun neih lawnglawng ah hika hmun ah rak chuah khawhnak hi a si. A ruang tampi ruangah Bawipa chuah a duh ko nain damlo ruangah a rak chuak kho lomi vialte kan Khrihfabu chungtel vialte state dang ah a ummi vialte hna kan miphun hawi hna ca zongah thla kan cam. Ihkhun chung i an rilnak hmun in Bawipa nangmah an in kawh ṭhan i Jonah nih cun rili tone in ngapi paw chungin an auh tikah na biakinn thiang ah ka thlarau cu a phan ṭhan tiah a ti i Bawipa nangmah nih na thawngṭha na phuanter ṭhan bantukin an umnak hmun in nangmah an in hlam i an tisa zong a dam i an thinlung zong a ṭhan i an thlarau nun hrimhrim zong nangmah biaphuang kho tiang nunnak in hmuhchuahnak a neimi an si khawh nakhnga dingah hika hmun hin na sinah thlaza kan campiak hna i Jesuh Khrih na min in thluachuahnak kan pek hna. Bawipa kan Pathian CBC hi a ṭhang a lian tiah Bawipa mi nih an kan ti lio caan ah Bawipa thlarau nunnak ah teh zeidah kan lawh? Aw kan thinlung lei ah teh zeidah kan lawh? Pumpak kan nunnak le innchungkhar cio ah teh kan rianṭuannak ah teh nifatin kan khurkhuaruahnak ah teh Naaman ralbawipa bantukin thuhmi nei in i nuam kho loin le ua feihnak le na bia zom duh lonak thinlung nih ṭemṭawnmi vialte Bawipa tukum kum 2026 chung rerem ah thlarau tharchuahnak nun Bawipa toidornak nun he na hmaika a rak phan i nun a pai a pe chin lengmang mi kan si khawh nakhnga na thiang thlarau rian ṭuannak kan Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko tiah na sinah zaangfal thla kan cam a si. Maw ngan tukmi kan biakmi kan Pathian thlarau dam lawng kha a za lo i tisa ngan damnak nih a zulh ve ahcun Bawipa kan ṭhawng chin lai ta. Bawipa cu lawng cu a za rih lo thinlung lei nunnak hrimhrim zirtiannak in siseh hakkauhnak in siseh mi cung chuan duhnak thinlung hrimhrim in a dammi kan si khawh nakhnga na rianṭuantu thokin kan chungtel vialte nangmah nih na bia in Bawipa operation kan tuah ṭhan law nangmah bia in Bawipa kan nunnak hi kan hmuhter ṭhan law kan cekter ṭhan law na hmaika David bantukin Bawipa a rak ra i thinlung dihlak in a bung i a chia khomi Khrihfabu kan si chin lengmang khawh nakhnga dingah na sinah bawmh hal in thla kan cam a si. Tuzan caan ah Bawipa na fapa nih thawngṭha phuan lai dingmi hmang in kan nun hi Bawipa nangmah nih kan chekhlat ṭhan rih. Thlalang bantukin na bian kan i bih thiam i kan i bih i kan tlin lonak vialte a tlingmi Pathian nangmah duhnak chung a ṭhangmi kan si khawh nakhnga kan thlacamnak aw rawl kan caan hmannak vialte thlaw na chuah cang ti kan zumh caah na sinah lunglawmhnak biachim in khamtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan ṭhu rih hna lai. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzaan ai pummi kan ṭhahnem ngai, kan lawm tuk, minung 120 reng lo ka ṭhut bu khan ka min rel pah hna in nan si. Kan ṭhang cuahmah hi ca zongah hin thlacam thluahmah si la hi hnu kum li nga ahcun kan khat te ko lai. Cucaah cun hi a rami vialte nan cungah kan i lawm ti kha lunglawmhnak van chim ta ka duhmi si. Cun tuzaan ah caan hmangtu vialte nan cungah kan i lawm i hlei khun in kan fanu Mary cung zongah testimony tehte a khanmi cung zongah kan i lawm ngaingai. Kan Khrihfabu Bawipa nih lam a kan hruai cuahmah hi kan hnu kum in tu kum zong in tu hi ramleng ah het maw ti hi kan fale tete thihnak nunnak ri bak ah Pakistan hai ṭihnung bak mi an thah hna cu kha ka ram bak ah khan an va kal i thawngṭha hna an va chim i ralṭha ngang i khatte hi kan fale pawl i khatiang i an i pumpek mi hna kan hmuh tikah kan i lawm tuk le cucu kan thlacamnak cio si tampin kal hna seh. Atu zong hi minung panga paruk cu min an pe cang tu kha India mission field ah kal ding in atu kan member kanmah Khrihfabu zong field kan lak cang i West Bengal ah kan hnu ah pa fa hna an thahnak hna cuka zong ah kal ding an si le cucaah cun tukum zong kal thluahmah rih la. Cucaah cun thla campiak thluahmah hna si law Pathian nih ṭhawnnak kan pe hram seh. Vawlei ca hin cite bantuk le meiceu bantuk in hi Khrihfabu zong hi kan can ve nak hnga hrimhrim ca zongah thla cam cuahmah usih. Kan i lawm a kalmi vialte ti zong kha chim ta ka duhmi si. Tuzaan ah hin thawngṭha ruah ṭi hna si tiah ka duhmi cu Matha, sorry, Johan a ngan hlei nga khan ka van panganak zawn te khin van rel ning law mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Ka chungah um lomi cu mitsur nge car bantukin lengah hlonh an si ko. Cu bantuk nge cu an pumh i mei ah an paih hna i cuka ah cun an kaang dih. Ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a hmun ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai, nan hmuh ko lai. Nannih nih thei tampi nan tlainak thawngin ka Pa sunparnak kha nan langhter i cuticun ka zultu i nan i can ding cu a si. Tuzan caan ah hin i ruah ṭi hna sih tiah ka han duhmi cu zultu vailam timi kong te hi chim ta ka duh. Zultu vailam kong hi tuan deuh i CE cawnpiaknak a tawi tein ka rak chim nain tuzan ah van chim ṭhan ka duh. Le zultu vailam timi hi discipleship caṭialtu pawl nih an ṭialmi si a ṭha ngaingai i cucu tuzan zong hrawm kan duh hna. Zultu vailam kong hi ka chim lai i dorhruk um dorhruk ning ka chim kho lai lo. Kan caan neihmi chungah cucaah dot khat maw tuzan hi ka chim lai maw, a herh ning si te ko seh mu. Ka zoh lai i ka caan um tining ka zoh te lai, dot khat maw ka chim manh lai maw, dot hnih maw ka chim manh lai maw, ka per te lai maw, Bawipa nawl si te ko seh. Pakhatnak ah nan sinah langhter ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih nih hin kha ka Bawi Jesuh Khrih nih hin parit tak a kawl lo ti cu kan fian bak ning an langhter ka duh. Bawi Jesuh Khrih nih hin a uar tu hi a kawl bak lo. Bawi Jesuh Khrih nih hin parit tak a kawl bak lo. Bawi Jesuh nih ahodah a ka uar hnga ti hi ai hmiomi zong si lo. Bawi Jesuh Khrih nih a kawl bakmi le a thimmi minung hna cu mi zeidah an si ti si ahcun amah a zultu bak kha Bawi Jesuh Khrih nih a kawlmi hna si. Bawi Jesuh Khrih nih mi thong nga reng lo rawl a dangh hna lio ah khan zan khuadei an kawl e a ti. Tuak u thong nga cu upa lawng rel hna le nu le ngakchia he rel ahcun tampi an si lai cu a fiang. Thong hra ma thong hlei nga cheu thong hlei nga cu an si lai tiah an zumh. Cucu si le minung thong hra thong hlei nga reng lo nih Bawi Jesuh Khrih cu siangpahrang zong a tlaih an tim ti kha Johan ah mu. Siangpahrang zong a tlaih an tim i kan bawi kan i ser la tiah an i tim i an uar tuk i zan khuadei bak an kawl ti. A thaizing an van hmuh ciammam Bawi Jesuh Khrih nih a timi hna cu nanmah pawl nih nan ka uarmi nan ka kawlmi tham cu zeidang ruang ah si lo ti. Nizan i chang le nga khim ko i kan dang hnian nan hna ruang ah pei nan ka kawl ko cu a ti. A cheukhat pawl nih Jesuh Khrih cu an hon ti ve zei ti nanmah pawl cu khuaruahhar ka tuahmi hmuh a duhmi pawl a ti. Ka khuaruahhar tuahmi lawng a duh i khuaruahhar a tuahtu pa a duh ṭung lomi pawl minung nan hmai ka zei bantuk khuaruahhar hna kan tuah piak piak ti hna lai lo tiah a ti hna. Bawi Jesuh Khrih vawlei a um lio ah hin zultu tampi a um an a nei ve. Minung tampi nih an but nain Bawi Jesuh Khrih nih cun a cheukhat cu ti hna cu ei awk din awk men ah nan ka kawl a ti. Khuaruahhar hmuh men ah nan ka kawl ti. Cheu cu zei ti dam hmuh ruh ah nan ka kawl e ti. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih an dihlak te sinah a chimmi bia cu mi fapa cenghngia nih hin umnak an nei i mi fapa cu riahnak hmun a ngei lo ti. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih hin vawlei ah a kawl taktakmi cu A uartu si lo, prit si lo, a uartu si lo. Bawi Jesuh Khrih nih a kawlmi cu amah hnu a zulmi, amah cawnpiaknak a zul i amah ca nun a ngam i amah ca thi a ngam vemi zumtu hi Jesuh Khrih nih a kawlmi a si ti kha pakhatnak ah langhter ta ka duh si. Bawi Jesuh Khrih khuaruahhar ngai cu si. Ziah hme uartu he hi duh ko hnga lo ti hi ruah lo awk ṭha lo. Zei ruangah ti ahcun Bawi Jesuh Khrih nih hin dawh zeizong vialte a kaltak ve le nangmah pakhatnak an chiah ve caah si cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vancung i sunparnak vialte rel cawk lo vanmi nih an thangṭhatmi vialte khi a kaltak dih. Vancung i a bawi sinak vialte khi a kaltak dih. Nawlngeitu a sinak vialte a kaltak dih. A power a ṭhawnnak le ngannak vialte khi a kaltak dih le nangmah pakhat zungzal nunnak hmuhnak dingah cu vialte cu a hlawt i sal sinak ai lak i ningzahnak i a fak bikmi vailam ah ai tah e a ti. Vailam an tah hin taktalawng bak in an tah. Pachi tama pawl nih hin puan an vorh sawh le si. Taktak hin taktalawng si. Bawi Jesuh Khrih cu Pathian sinak a neih bantukin minung sinak zakhat ah zakhat ah ngeimi si tuak u. Taktalawng bak i mi hmai i vailam ta cu ning a sak bak cu. Ningzahnak vialte a in dih. Hremnak vialte an in dih. Nehsawhnak vialte a in dih. Cilchaknak tiang a in dih i nangmah ca a fak bikmi bak a in i zeizong vialte a kaltak i aan dawt ve caah hin nangmah zong nih pakhatnak ka chia ve si ti cu a duh bak. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih pahnihnak, pathumnak, palinak hrawng chia a duh bak lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih pakhatnak an chiah rualrual in nangmah zong nih pakhatnak ka chia si ti hi Jesuh Khrih nih a duhmi si. Cucu zultu nun ai thawknak cu si. Cucaah pakhatnak bik ah zultu vailam ah cun e an ti. A pakhatnak bik cu zei si kan ti si ahcun spend time with the master ti an ko. Na bawipa he hin caan na pek lai na hman lai ti si. Zultu ka sala na ti le cangka in Jesuh Khrih na zultu ka si. Bawi Jesuh Khrih na zultu ka sala na ti le cangka in na duh zongah duh lo zongah zeidah si a kan halmi cu Bawipa he caan hman ti si. Pakhatnak bik ah Bawi Jesuh Khrih tuan deuh ka chim ciami van nolh ta ka duh. Minung tampi nih cun Jesuh Khrih hi khamhtu tiangah kan duh ti si, Savior tiangah kan duh. Na sual bua Bawipa nih an ngaihthiam an khamh. Na palh tuk zongah Bawipa nih an dawt tuk an khamh. Nai pum khawh lo zongah Bawipa nih an theihthiam. An dawt tuk an khamh Pathian dawtmi fanu fapa na si timi Jesuh Khrih nih kan phu kan dok lo a kan khamh a kan ngaihthiam dih. Zei bantuk sualnak hmanh a kan ngaihthiam dih an khamh an dawt tuk timi thawngṭha khamhnak thawngṭha he Savior timi thawngṭha he mikip nih kan duh dih. Si ko lo mei? Sihmanhsehlaw khamhnak thawngṭha kan ti rualrual in kam khat le lordship ti an ti. Jesuh Khrih cu a ka khamtu lawng si lo, ka Bawipa a si. Ka zeizong vialte uktu a si. Ka cung in nawl ngeitu a si. Hi ka pum ka khuaruahnak ka zeizong ka chaw ka va vialte hi keimah ukmi si loin Bawipa ta a si, Bawipa ukmi a si timi hi kan cohlang kho lo. Jesuh a uarmi nih cun Jesuh prittat pawl Jesuh uarmi nih cun khamhtu tiang lawng an duh i an uktu an duh lo ee ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu khamhtu lawng si lo uktu bak a si chih. Cucaah cun khamhnak timi Savior timi le Lordship kan timi hi keh le orh bantuk phanet bantuk a si an ti. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih hi na khamtu lawngah cohlan in nifatin na nunnak i uktu na cohlan lo a si ahcun Jesuh zultu na si rih lo. Zei si? A uartu group lawnglawng na si rih. Bawi Jesuh Khrih nih cun nanmah pawl hi a ka uartu hi ka herhmi si lo te ti a ka zultu ka herh ai ti. Cucu a kan cawnpiakmi a si. Cucaah pakhatnak cu spend with the master ti si i na caan na nunnak hrimhrim hi na khuaruahnak na zeizong vialte hi Bawipa hrimhrim nih a uk i Bawipa nih nawl a ngeih i cun na caan hrimhrim zong hi Pathian he caan nan hmanṭi dingmi hi a pakhatnak a si ee u le nau hna. Ka chim lengmang nunnak cu caan cu nunnak a si ka ti. Minung kan nunnak cu kum in kan rel cu aw kum cu ni le thla in kan rel cu ni le thla cu suimilam rel cu cu ca cun seh kan pakhat te kan timi kan nunnak te zong hi a ngaingai tak te ti lo cun seh kan pakhat caan kan timi nunnak he aa pehtlaimi si. Bawi Jesuh Khrih cu caah cun nihin ni caan ah Luka ngan pakua 59 60 hrawnghrang kan zoh tikah zeidah kan hmuh kha Bawi Jesuh Khrih nih khan a kawhmi hna kong kan hmu rak ka zul ti hna cu a ti hna le zei ti kha ai Bawipa zei ti kha Ka pa va vui ta ning a ti. Ai ka pa ka va vui ta la an ti. Zeiti Bawipa ka chung le te kha dam tein ka va ti ta hna lai an ti. Ai Bawipa lo ka va zoh ta lai an ti i Bawi Pathian kha caan an pe kho lo a ti. Cucaah Jesuh Khrih hnu a zulmi hna nih cun Pathian he a Bawipa he caan nan hmang hrimhrim lai ti kha a kan cawnpiak mi si. Mirang cun abiding in Christ ti ah hika zawn hi Johan a ngan 15 zawn hi abiding in Christ ti hi a kan cawnpiak i cu chungah cun a biapi tein lak ka duhmi cu kan Bawipa he caan hman ti si. U le nau hna rian nan ṭuan ah hin atu lio le bang cun nan busy caan ah nazi pahra nan ṭuan ni khat ah nazi pariat si lo le pahra nan ṭuan. Pahnihnak ah nazi pariat hei te ko rian nan ṭuan i pahnihnak ah nazi pariat hrawng nan it. Nazi 16 caan a dih cang. Thaithawh breakfast na ei te ko chuncaw na ei zanriah na ei mi hi a suhsuh pawng khon ah mi nih pakul duh man kan tuak piak nain nazi pakhat caan a dih. Nazi pahlei sarih a dih. Motor na mongh mi vialte na chuah mi kha nazi pakhat hrawng a dih la. Pahlei riat a dih. Sakala maw? Nai kholh caan na ha nai ṭeh caan na hmai nai phiah caan makeup nai thuk caan la tuk ma tak lai a zei le zei dak na tuah caan ah khan nazi pakhat hrawng a dih. Susu pawng ah nazi pali hna tang. Pali chungah hin nan phone ka zoh u law nazi pathum hrawng hrang nazi pahnih hrawng hrang nan phone nan dek. Na phone hi nikhat ah nazi pakhat maw pahnih maw pathum maw Facebook ah caan na pek i lio ah na Bawipa Jesuh Khrih he caan hman ṭinak dingah minute panga hmanh na pek khawh lo a si ahcun na Bawipa nih an uk rih lo tinak si ko. Na nunnak a uktu tu hi social media a si i na nunnak uktu hi rian a si i na nunnak uktu thil dangdang a si i chaw le va a si thil dangdang nih a uk i na Pathian nih hin na nunnak ah hin aan uk lo tinak a lang. Cucaah Jesuh Khrih hnuzultu cu Pathian hi caan pek bak a hau. Caan pek khawh lo ngah lo ti hi si. Nan phone nan duh tuk i kan phone kan duh tuk i phone lo bak i kan um khawh lo bantuk ke hin ek in kal zongah kan i kalpi. Silo maw rawi nak zongah kan kam de kan i hun. Kan i tik zongah kan lucung te kan chia. Kan van i thawh tik zongah kan ban. Zei a si kan phone ah kan suai. Kan thinlung kha kan phone ah um dih. Kan nunnak kha phone he a siang cu. Cucu Johan a ngan hlei ngai a chimmi te hi si. Na nunnak hi Pathian he cu bantuk in i seng ding kha Bawipa nih Jesuh Khrih nih zultu ah a kan fialmi rian cu si lai. Kan nih kan Bible he kan vai hlat cang, thlacamnak he kan i hlat, pumhnak he kan i hlat le nikhat chung suimilam pakul le pali ah Pathian he caan kan hman ṭinak um lo. U le nau hna, Pathian Fapa Jesuh Khrih hmanh hi a pa he caan a hmang ṭi cu. Amah te lawng dai te na va kal i Bawi Jesuh Khrih thla va camnak kan hmuh lengmang cu. Ni 40 te hna a va kal i Pa Pathian he bia an vai ruah thla va camnak kan hmuh lengmang cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian Fapa bak a simi Pathian hmanh hi a pa he caan a pek le a pa he hawikomh ṭinak caan a ngei. Kan biakam hlun kan zoh tikah Bible mi hma Abraham te hna nunnak vialte kan zoh tik zongah cu cu ṭhiamṭhiam cu a si. Pathian he caan an hmang ṭi. Cucaah Jesuh Khrih na zultu sinak dingah hin Jesuh Khrih zultu sinak dingah hin a pakhatnak cu spend with the master Pathian he caan kan hman ṭi hrimhrim a hau ti hi a kan cawnpiak. Caan kan pe kho lo ngai cio keimah tel in mah cio tel in caan kan pe kho lo ngai cio. Pumh te hna caan kan pe kho ti lo hi atu ah ti. Kumpi kum khat chung te hna hi pumh te hna nih caan kan pek khawh ti lo. Cui chinchap inn zong i caan kan pek khawh ti lo. Bible rel zong caan kan pek khawh ti lo. Thlacam zong caan kan pek khawh ti lo. Zumtu mi he hawikom zong caan kan pek khawh ti lo ahcun a tangmi cu rocar lawnglawng si. Cik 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 i mei khangh ding lawng a tang cang e ti. Keimah he nan i pehtlaihnak thawng in pei thei nan tlai lai cu a ti cu. Zei ruangah dah na zia chiat chin lengmang ti ahcun Bawipa he nai hlat chin lengmang tah na zia chia. Zei ruangah dah mi kong ceih na huam chin lengmang ti ahcun Bawipa nai hlat chin lengmang tah na huam mi si. Zei ruangah dah mi sual lawng na kawl peng mi sual pu lawng le pur dah lawng te na khah ti si ahcun Pathian he nai hlat deuhdeuh caah a si. Zei ruangah dah mi na ngaihthiam khawh lo ti si ahcun Pathian nai hlat deuhdeuh caah a si. Keimah lo nan tlai khawhmi um lo a timi. Keimah cu misur ruang ka si nan nih a ṭeng nge nan si caah cu misur ruang ai peh deuhdeuh tikah thei a tlai cu aw sakla maw thei a tlai cu. Cucaah cun amah Jesuh Khrih misur ruang he kan hon i pehtlaih tikah hin thei kan tlai bia tu ka rak si. U le nau hna nan theih ko cu teh. Thla na hong cam deuhdeuh sakla maw? Thla na cam deuhdeuh, Bible hna na rel deuhdeuh, Pathian lei kar na hlang deuhdeuh le na zia ai dang ko cu teh. Na ṭha chin lengmang. Mi nih van ti hmanh ah khan na kan ngaihthiam. Na mithmai ah hin phundang tein a lang. Na va chim ah duh na nung chin lengmang. Cuti na kal deuhdeuh nai pheh deuhdeuh tikah kan theih a hong tlai deuhdeuh a hong tlai deuhdeuh le na va zong nih theih cang. Ah kan nu a ti le an upat chin lengmang. Kan pa ti an upat chin lengmang. Na fanu na fapa zong nih an in theih chin lengmang i na rian ṭuan cu hawi pawl hna zong nih an in zoh tikah an in tlaihchan chin lengmang i zeiti kha thei tampi nan tlainak thawng nan nih cu aho nan si ti kha an in hngalh hna lai ti Jesuh Khrih hnu zultu nan si kha an in hngalh hna lai. Zei ruangah dah thei kan tlai khawh lo ti si ahcun spend with the master kan Pathian hi caan kan pek khawh lo kan hmanṭi khawh lo caah hin kan ro chin lengmang ko cu. Kan piangthar lo ti cu ka talo. Thongkhat le zakua le something le something lio zong rak piangthar mi kha cu lio cu lio cun siavan ramuk pe cawnpiak nang ka piangthar kan ti ko nain kan pianthar nain a piangthar lo pa hi kan zi he ta hna seh zei pipa ai dang lo. Si ko lo maw? Cheukhat le ba cu Muslim nih kan tai. Muslim zuan ding lo cu. Muslim an ding lo an nih hi. Mak ngai kan mah nak an fel deuh ding. Ka langhter duhmi cu hi si. Kan rak piangthar ko kan ti nain zei ruang ah dah kan rocar tuk? Zei ruang ah dah kan nunnak ah hin thei a tlai khawh bak hnga lo? Zei ruang ah dah ti kan um lengmang ti si ahcun Pathian he caan kan hman ṭi lo le mitsur ruang he kan i pe lo caah a si ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Theitan pi tlai nan duh maw? Na nunnak ah hin dawtnak thei hna hi midang nih ṭo ve hna seh ei hna seh ti kan duh maw? Mi ngaihthiam khawhnak nun hna hi nei si ti kan duh maw? Silo maw? Kan hmur kan ka hna hin bia dawh dawh le bia ṭha ṭha midang ca a thlum almi bia hna chuak seh ti kan duh maw? Kan khuaruahnak hna hong thiang seh ti kan duh maw? Kan lei a chuakmi hna hi Bawipa duhmi hmur le ka hong si seh ti kan duh maw? Cuti vialte kan si khawhnak ahcun amah he i pehtlaih a hau ee ti kha hi Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah tuzan caan ah nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu u le nau hna hramhram caan ser a hau. I manh caan cun a ngah lo hi aw. Huam caan men le a chen i ahcun ngah lo hi ser hramhram a hau. Cucaah Mirang nih an timi ka duh ngaimi cu zei si? Discipleship is an ti. Discipleship kan timi zultu kan timi cu it is not emotion, it is devotion. Chim duhmi cu zultu nun kan timi cu e ti emotion thathawh sa lo ti. Eh tutan crusade kan tel kan tha tho tak ti a hlawh pak i hlawh i kai au i au i thathawh lo i phru ti tluk ka si lo. Thathawh tiang i Jesuh dawi zulh a si lo e ti. It is devotion timi cu kan tha va thawh lo zongah kan lung va tlin lo zongah si lo maw kan hei huam lo zongah punghman te sehchihnak le Jesuh Khrih nawl ngeihnak he kan tuahmi kha devotion cu si. Devotion tuah timi cu huam caan i sau ngang thla cami rel i a thaizing kip tu tuah lo ti khi si lo. Devotion ti a sullam cu zing fatin te ma, zan fatin te ma, chun fatin te ma, punghman te i sehchihnak he kan ser hramhram, kan tuah hramhram i kan Pathian he kan i pehtlaihmi kha a chim duhmi si. U le nau hna, zumtu lungthawh men i Jesuh a zultu tam tuk kan um en ti. Lungthawh i Jesuh a zultu pawl cu kan lungthawh ah hehchet maw thla kan cam la rawl hna kan ul lai nain kan lungthawh ti lo kan nuar ko cu. Kan lungthawh cun hehchet maw kan i pe i kan duh ning i thil tlamtlin lo cun kan nuar ko cu. Si ko lo mei? Cu pawl cu lungtho Khrihfa pawl an si. Bawipa nih lungtho Khrihfa he a kawlmi si lo. Aa pumpemi Khrihfa. Nunnak taktak i a dawimi Khrihfa he amah a zultu hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti hi tuzan caan ah sawm kan duhmi hna si. Cucaah kan nih vialte zong hi tuzan caan i cheuh kan duhmi hna cu spend with the master kan Bawipa he caan ser ko hna sih. Thlacamnak in ser ko sih. Nifatin na khuaruahnak in ser ko sih. Na phone nih na nunnak a uk bantuk hin Pathian nih hin kan nunnak a uk seh law cu tikah thei tampi kan tlai kho lai ti hi tuzan caan sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Sile kan dihlak in kan dir lai i. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi Pa Pathian i dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thlarau Thianghlim hnangam daihnak, fimchimh lamhruainak nun cu tuzaan amah thangṭhat ding i a rak chuakmi Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah le a ruang tampi ruangah hika zawn hmun ah um kho loin online i rak kan telpimi Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah hin atu in zungzal tiang hmun caam cing ko seh. Amen. Amen.